Very good. Nagdidilig po si Baby Pio, mga idol. Oh, up. Konti-konti lang po para hindi heavy. Very good. Oh, the other po. Oh, what's your step? Ayan, ganyan lang. Oh, yung iba naman. Yung isa naman. Yung, oo, yan. Yan, yung wala pang tubig. Yan. Very good. Up. Okay, baby. O, yung isa. Ay, nulit mo. O, sige. Yung isa po. Isa? Oo. Konti-konti lang po. Para hindi heavy. Okay, very good. O, yung isa naman po. Yun o, yung mahaba. Aba? Apo. Oo, what's your step po? Ting, ting. Oh, yun naman. Yun. Baby, yan. Pia. Look, daddy, yun. Yan. Apo. Yan po, yan. Okay. Nice one. Ups. Mauntog ka po. Oh, doon naman. Diyan naman po. Very good. Oh, yun naman po. Okay na po dyan. Okay na po yan. Malulunod na po. Doon naman po. Tapos na yan po kanina. Oo. Diyan naman po. Ito naman po. Oh. Okay. Very good ang baby ko. Masipag magdilig. Oh, yun naman po. Yun, dun. Tapos na po yan. Yun naman po. Oh, yan. Very good. Last one. Yun, oh. Yung aloe vera po. Last one, yung aloe vera. O, wag mabigat, Konti-konti lang po. O, yun po. Dun, baby. Pia. Dun, sa dulo. Sige. Very good. Bye-bye po. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, mga idol.